FM News. Lokal. Hello, Dance, go ahead. Mabalinen, ti mapan nagbuya nga libre, iti SM Lawaga City, kadagiti senior citizen kenpada nga PWD Idol Bernard. Iti lengkalman, nagapinirman, iti nagbaitan, iti Lawaga City government, babayan kada Mayor Michael Kiong, kini Vice Mayor Carlos Parinas, ken iti SM Cinema, kada ito'y free cinema, kada iti PWDs, ken senior citizens, iti Aldao Tilunes, ken Martes Flying Idol Bernard. 100 slot, iti naiited, kada iti Tagalawag City for first screening, sabi kas tagat mekan iti Gundaway, nagbuya, dagitay kwalifikado, nga senior citizen ken PWDs, iti natin nga programa, nga naprobaran, manipod iti Lawaga City government. Maragsakan ni Mayor Michael Kiong kinti Vice Mayor gabot reto ket nagpursige ang kalpasan iti a series of arguments iti sangguna na panunsot ng kastameten iti ito'y panangkitamet iti SM tatusan nga malugi iti reto'y free nga cinema kadagitay maseknan iti agdamasis iti kalman ket nang rugin ito'y nga ordinansa nga ipatungpal babayan iti panagpinirma katulagan iti SM Cinema ken Lawaga City government no saan nga ma-akomodar dagitay na panagbuya gabot kinado nga tao mabalin to nga next week tumanen iti in the schedule nga mapan agbuya basta first 100 slot para iti first screening kadagiti taga siyudad iti Lawaga. Idol Dennis Elipio, Tatak, RMN.